Kas Eesti rannad on radioaktiivsed? Radioaktiivsusega seostuvad meil enamasti inimtekkelised kiirgusallikad, näiteks röntgen või erinevad katastroofid nagu Tšernobõlis toimunu. Tegelikkuses ümbritseb meid pidevalt radioaktiivne foon, nagu näiteks kosmosest tulev kiirgus või maapõuest neelduv radoon. Samuti tekib ka küsimus, kas võib olla meile nii ohutuna näiv liiv radioaktiivne. Liiv koosneb erinevatest mineraalidest. Peamisteks liivamoodustavateks mineraalideks on kvarts ja päevakivid. Lisaks leidub seal vähemal hulgal ka teisi mineraale, milleks võib olla näiteks tsirkoon. Tsirkoon võib endas sisaldada uraani või tooriumi, mis on radioaktiivsed elementid. Nende elementide radioaktiivsus tuleneb nende aatomite ebastabiilsete tuumade lagunemisest. Radioaktiivsus tekitab ioniseerivat kiirgust, mis lõhub sidemeid molekulide vahel. Seega, liivades, kus on kõrgenenud tsirkooni tase, võib esineda kõrgenenud radioaktiivsuse tase. Nagu näiteks Edela-Eestis Lemmeranna läheduses asuv punkt, kus on radioaktiivsuse tase normaalsest tasemest 14 korda kõrgem. Õnneks selline kõrgenemine ei ole tavaline ning näiteks me saame palju suurema radioaktiivsuse doosi lennukiga lennates või hambaarsti juures tehtavast röntgenist. Seega, radioaktiivsus ümbritseb meid kõikjal, ka mererannas, kuid enamasti on tegemist normaalse radioaktiivse fooniga.